Amah ih umpinak ah rinawknak kan nei. Nitin Manna, 2020, December ni 29, tlawngkai ni hnih, thil danglam zet. A cuimang le a tican cu Gideon in a theih tikah khukbil in Bawipa a biak. Cuih hnuah Israel mi pawl ih riahnak ah a feh ih, "Tho uh, Midian ralkap pawl parah Bawipa in nehnak a lo pek ding a si," tiah a ti. Thuṭhentu bung 7 cang 15. Tuihni ah a hleice ih thapek ṭul dinhmun na si maw? Na kiangkap ah humhimnak zianghman um nawn lo tiangin buainak in a lo kulh maw? Cutin na um asile Pathian in Gideon a run suah vekin na ruahsannak ah thazaang neiter aw. Gideon cu a nunnak ah sawmngiarnak nasa zet a tong. Ziangahtile thazaang a cak zetmi Midian ralkap pawl kha ralkap 300 thawn do ding a si ruangah. Asinain Bawipa in Gideon cu ziangtik hman ih a rak ruah dah ngelcel lomi ral do dan ding phundang zet a khihhmuh ih a bawm. Gideon in an ral pawl umnak khem cu a thup tein a va thleng thla. Cumi ah an ral minung pahnih in an mangsia manmi an rak ruah awk reromi kha a va thei ngah. Hitin an mang ih tican a letmi an thei. Pathian in Midian ralkap bur cu Israel mi pawl ih kut sungah a pe ding an ti. Cuih ralkap pahnih cu ṭih le khur in an um. Asinain Gideon cu an thurelmi a theih tikah a lungawi zet. Bawipa hnenah thlacam in a biak ih ralṭhatnak a tharthawh sal. Ziangahtile Pathian in a do dingmi a ral pawl cu a hlankhan in a rak nehsak cia timi a theih ruangah a si. Duhdawtmi rualṭha, nang tla nangmah le nangmah rinngam awknak nei sal aw. A besia zetmi harsat buainak in lo dodal hmanseh, Pathian in a lo umpi a si. Pathian in na ral pawl hmaton dingah nangmah lawng a lo tansan lo ti thei aw. Cu ai-ah Bawipa cun nangmah lo runhimnak dingah a hlankhan in khuakhan lairelnak a nei cia ih mangbangza le cak zet in a lo hruai ding a si. Bawipa, nehnak in pek ruangah ka lungawi, na hmin thianghlim ka lo rinsan. Amen.